Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri ma-viewers nonse muli ma abwino nonse. Zikomo kwambiri kunoko ndi Kamuzu International Airport, komwe nthawi panopo ikuti 9 o'clock tikulandira president a dziko la Mozambique amene ndi Daniel Francis Chapo amene abwera kuzacheza ku dziko la Malawi. Ali ndi ntchito zingapo zimene zina akambirane ndi president wa dziko lino Dr. Makate Chakwera. Mawa a president apita ku Mozambique komwe akukakhazikitsa ma-office ndipo
zikomo kwambiri maviewers nonse mmenemo ndi mmene talandilira a president aku Mozambique Daniel Francis Chapo amene abwera kudzacheza ku Malawi kuno masiku awiri, lero ndi mawa kumabwerera kumene zina zokambirana za malonda ubale wathu wapakati pa Malawi ndi Mozambique ndi olemekezeka His Excellency Dr. Lazarus Matikasi Chakwera. Kale pomwepo tikupasirani zambiri mwa zina zimene apange ku Malawi kuno. Dr. The President wa dziko la Malawi ndi President wa dziko la Mozambique Daniel Francis Chapo. Mwakoma nonse, tsiku labwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.